Wel, bore da I chi gyd. Prysor Williams di enw fi o Mhrifysgol Bangor, a dwi'n gobeithio gewch chi diwrnod diddorol heddiw yma. Dwi'n drafod newid Hinsawdd efo chi am y 5 munud nesaf yma, ond yn y cyd-destun amaeth yn Mhrifysgol. Felly, pan da ni'n meddwl am newid Hinsawdd ac amaeth, da ni'n amlwg yn sylweddoli amaeth fel diwydiant yn hollol ddibynnol ar y tywydd. A os ydy'r tywydd a'r hinsawdd yn newid, yna mae gen amlwg effeithiau sylweddol iawn ar systemau amaethyddol y byd. A dyn ni'n edrych fan hyn ar ffermwr geigion, ffermwr beef yn Awstralia sydd yn amlwg yn dioddau yn fan hyn o sychdwr difrifol iawn. Ac falle pan da ni'n meddwl am newid hinsawdd ac amaeth, digwydd ochr arall y byd. Ond rhaid ni gofio, wrth gwrs, amaeth yn diwydiant byd eang go iawn. Felly mae beth sydd yn digwydd i system amaeth, systemau amaeth ar draws y byd, yn ei dro yn mynd I gael effaith ar amaethu y pen llun. Os ardaloedd pwysig o'r byd enghraifft ar gyfer tyfu grawn, fydd yn mynd yn sych, yna mae hynny'n mynd I gael effaith ar amaeth pen llun. Ac wrth gwrs, mae'r helynt a rhyfela yn Wcrain wedi dangos hynny I ni yn glir iawn. Beth sy'n digwydd yn eitha bell I ffwrdd, wrth gwrs, yn cael effaith sylweddol iawn ar amaeth a chostau ac yn y blaen ym pen llun. Felly, iawn, I ni feddwl am newid hinsawdd ac amaethu fel rhywbeth sy'n digwydd ochr arall y byd, ond cofiwch mae hynny'n mynd I dod yn ôl I ben llun, effeithio ar ben llun ar ddiwedd y byd. Wedi deud hynny, mae'r tywydd a mae'r hinsawdd eisoes wedi newid yn pen llun, ac os ydym ni i'r dyfodol yn sicr, mae yna ddigonedd o waith sydd yn rhagweld bydd patrymau tywydd Prydain, Cymru, pen llun yn mynd yn fwy eithafol, cyfnodau hirach o sychdwr ac yn y blaen. Felly, dydyn ni ddim bob tro allan yn gwerthfawrogi hyn bod o'n rhywbeth sy'n ni'n uniongyrchol, ond hefyd fel o'n i'n sôn 2 munud yn ôl, mae newid hinsawdd yn effeithio ar amaeth o'r rhannau eraill o'r byd. Dwch ar 2 beth yna at ei gilydd, os o ddim dwywaith, mae newid hinsawdd yn cael cymryd effaith ar amaeth ym mhen llun dros y blynyddoedd sydd I ddod, ac mae eisoes yn barod yn dod yn oes. Felly, mae'n debyg y bydd rhaid addasu rhywfaint ar systemau. A falle bych chi'n meddwl, mae hyn yn gyfle I dyfu cynydau gwahanol, cyfleoedd newydd, a falle dwi'n gwybod bych chi'n licio ysgolwyn a diddordeb yn yr ochr yma, falle bych chi'n meddwl, falle yna cyfleoedd fel llanoedd ac yn y blaen. Os iawn, y bydd hynny'n wir. Ond os edrychwn ni ar falle atebion yn llai eithafol fel petai, sa'n ni'n edrych ar be mae pen llun yn arbennig o dda am wneud, sef tyfu glaswellt. Hinsawdd ffafriol iawn ar gyfer tyfu glaswellt. Ond falle yn y dyfodol fydd yr hinsawdd ddim cweit mor ffafriol. Ac falle bod yna rhai yn dweud y bod hi'n amser cysidro be da ni'n dyfu fel glaswelltir. Be am dyfu glaswelltir fwy cymysg yn ytrach na bod ni'n glaswelltir ni'n un rhywogaeth, un species o glaswell fel arfer yn rhigwell, reigras, o be am dyfu fwy amrywiaeth. Da chi'n gweld y gwartheg yn porfydd amrywiol fan hyn ar y chwith. Be mae glaswelltir amrywiol yn galluogi ffermwyr wneud ydy lleihau mewn byna yn un peth. A mae hynny, da ni gyd yn gwybod beth sydd wedi digwydd I sgwrtaeth. Yna mae hynny'n gallu gwneud synnwyr ariannol arbennig o dda. Ond mae hefyd yn dod â buddion o ran bioamrywiaeth, buddion I byd natur, sydd yn gret os allwn ni dyfu glaswellt sydd yn o fydd amaethyddol ac amgylcheddol, wel, beth sy'n ddim i'w hoffi am hynny.
Ond hefyd yn y cyd-destun newid hinsawdd, mae glaswelltir fel hyn yn aml iawn fwy gwydyn, fwy resilient pan mae'r tywyd yn mynd yn fwy eithafol. Edrychwch chi ar y llun ar y dden fan yna. A bod gennym ni'r amrywiaeth o rywogaethau gwahanol yn tyfu. Mae gwreiddiau nhw, systemau gwreiddiau nhw'n wahanol. Rhai'n gwreiddio dipyn dyfnach ac yn y blaen, yn hytrach na bod nhw i gyd o'r un rywogaeth a bod gwreiddiau i gyd o'r un math o bethau. Mae hynny sydd yn gwreiddio ddyfnach, maen nhw'n gallu tyfu ac oroesi'n well mewn cyfnodau sychach ac yn y blaen. Mae yna lot o fyddion eraill i dyfu glaswelltir cymysg, ond yn sicr, dwi'n meddwl mae hwn yn rhywbeth na fwy a fwy o ffermwyr yn ei wneud ac yn ei gysgu yn y cyd-destun newid hinsawdd. Da ni'n gwybod wrth gwrs am werth neillion, werth clofer ers blynyddoedd yn rhoi nitrogen i ni. Os fedrwn ni fynd allan yn llai i chwalu llwch, fel mae'r tractor yn gwneud y gwylod dde sgrin yn fan yna, wel, mae yna gost economaidd mawr i chwalu llwch, enfawr ar hyn o bryd, ond hefyd mae yna gost amgylcheddol mawr i wneud hefyd. Felly, lleia hyn da ni'n gorfod wneud y gorau byd ym mhob ffordd, o ran newid hinsawdd ac o ran busnesau a methyddol hyfyw yn ariannol hefyd. Felly, pam ddim gwneud gwell defnydd o feillion i roi'r nitrogen yma i'n glaswelltir ni am ddim. Mae yna lun mapia yn y canol fan yna, llun yn y canol ar y dde, bod defnyddio technoleg hefyd, ogystal â atebion fatha feillion, da ni'n gwybod am feillion ers pell dros ganrif. Wrth gwrs mae yna atebion a thechnoleg newydd yn cael ei ddatblygio hyd, fel y sensora yma, fel pwera'r we, fel beth da ni'n gallu gwneud ar yn ffona symudol ac yn y blaen. Lot o dechnoleg gwych iawn fedrwn ni ddefnyddio i leihau effeithiau newid hinsawdd ar amaeth a leihau effeithiau amaeth ar newid hinsawdd hefyd. Plannu coed, plannu gwrychoedd ac yn y blaen. Siwr fach chi gyd wedi sgwyll efo'r gwertheg ardefaid wedi bod dros y wythnos diwetha yn cysgodi rhag yr haul ac yn y blaen. Mae'n gallu dod â buddion mawr i'r anifeiliaid, ond hefyd dod â buddion amgylcheddol. Felly plannu'r coed iawn, y gwrychoedd iawn, yn y llefydd iawn. Mae hynny'n gallu dod â buddion mewn sawl ffordd. Defnyddio data, defnyddio gwybodaeth, rheoli glaswell, tyfu glaswell, mae reoli fo yn dda wedyn yn dod â llawer o ddibenion eraill. Eto, lleihau dibyniaeth ac o'r prynu mewn bwydydd o lefydd eraill ac yn y blaen. Gweld be allwch chi wneud ym mhen llun, leihau gorfod dod â mewn bynna o rwle arall. Mae'n gwneud gymaint o synwyr amgylcheddol ac ariannol. Ac yn ola, wrth gwrs, dysgu gyn eraill, bod yna arferion gwych yn ymlaen ym mhen llun ac yn rhannau eraill o Gymru. Wastad gyfle a chyfleoedd i ddysgu oddi wrth gilydd a rhannu arferion da. Felly, i grynhoi, mi fydd newid hinsawdd ac mae newid hinsawdd yn effeithio ar amaeth y mhen llun yn uniongyrchol ac hefyd yn anuniongyrchol yn y dydd. Lle mae newid hinsawdd yn effeithio ar amaeth o'r rhannau eraill o'r byd mae hwnnw wedi dro yn effeithio ar ben llun. Dwi o'r farn fod rhaid i amaeth fod yn rhan fawr o'r atab i newid hinsawdd ac amaeth rhan bwysig iawn i chwarae o ran taclo newid hinsawdd ac mae'n bwysig iawn cofio hynny, ond mae hynny yn diolygu rhywfaint o addasu ar hyd y ffordd ac mae'n bwysig iawn cofio bod yna lawer o fanteision dros gweithredu ac addasu hefyd a bella elw a ariannol busnes yn un esiampl o hynny, ond mae yna nifer o esiamplau eraill ac fel dwi wedi dweud sawl tro, mae lot o'r mesur yma yn gwneud synwyr ariannol, ond hefyd yn amgylcheddol ac wrth gwrs yn gymdeithasol yn ei dro hefyd, felly yn ticio bob bocs. Diolch fawr am eich amser, a gobeithio bod hwnna wedi rhoi rhywbeth i chi roi cil drosto.